o te vivia fatalo fa mo folo fatu le vanga fo I o le fiafi ia e se fa poponga o le tatou por kalame o le tauta ia e male malo tauta ia e male manuia tauta ia e male fiafia I le alofa male anga le lei o le fa mahoni o le tatou tapa ausili le langi ia I le alofa a puti puti o le alofa e le fatua o ia o le alofa e le muta o le atua lo tatou mataisili le langi ia o te fiafia o te fata alofa ma o fa feiloai Io le ia se isi suafa e la walunga I taimi maso fa penei ma fu isea o le o tatou tu I tau me sina ma te pai mata ngofi a wa o le o mo mali fo I le nei aso fa raile la tauia ia ma te atu maona fai ngata maona popuanga a o niona fo I le lei ia wa fo I niona ma sei o le o tatou fa sifo I le fai unga o le vai aso ia safita I tunga mai le aso ngafua I ngā luenga o tiu te fo I mawhaiva ia o le o tatou lau rua fisira sila fai le lofa o le tua ia e tu walai fi ngota ai oli liva liva pe upu e fai ngā te fale ia wa atu e le tautai na ua tau fai pu ea le matila ma le ofe loa o le ofe la poa ma le ofe le titi po le ofe pupu wa tau fai aina o pasa le sa tau whaafuru ngata ua aina uma ma fua isea le anga e iei le tau tai sili ala fu ile ua fua matangi e le ingoa ma le suafa o le nei poro kalame I lungo le tau tua ale ala ata ma le televisi whaasala lau online ale Blue TV ma le tau tai iai o ka e se maanga I ore nge ingoa e te whai atua e tele hai ingoa ai a le e mare manuia faiva fa mai upo tusi e fa ia fua tatou ngāluenga ai ma fua ona e mare manuia ona e iai le tau taisili le alaranga au amaka I prokalame au koe fa mangaku lo loko le alana I le te tau waina tatou avea le upule o le taisili ngisi kangaka pei wa tatou fa siri au pule le atua le anga o ia o le taisili o ia e siri e se ilo so se kai inga uma ai la le tai lea I lo va a folau I lo sa folau ai mesio sio pau kau mo fai ia e le ai se mea tatou te popole le ai lava se mea tatou te atu vale fatalo fale na le vanga o le afiafi ia o sa ma fai nga o pa ia foi mamalu se a mea o lo vaisu le na le anga o le tanga tau te fia au tala sa moa e au tala mai ona pa la langa se ia pa ia ona pa se po ia ia e fai ngata tatou se ia tatou wa fa fale tatou tala I lungo le tatou prokalame e o masani wa militino wa mili ala fau pute vanua o mutiano tatou wala I malo ia wo to masani fo I le urupo a o kulo ko launga e au kala o masamoa ia fata loro na sama na fainga si tatou wo I malai te tele o le atunu ai a tatou wo mai loi fola fa penei a wan tatou por kala per te ia tatou tongi ia le mua I le tua le fasau ia manuwa a uma ia tu mau ia te yelo na vi inga e wangi ia ke kako wa o le mea le nei le a fuai o nga vesi le ke le o mea ma le mau tonu le tele ona wa tatou nau fuai le vi inga wa tatou nau le pule wa tatou nau mamalu ai atatia mata oto mamalu I le tau iai o ia e ona le vi inga fa mai fionga le tua o le langi o lo uno foali a o le lalo langi e tutu ai o uau Oingo o Yesu o le atua o longa ngo foali o le langi o le lau ele mare fonga ele mare lau fangua e a fio ai ma fe mali wa ye yonga lolo winga mai I le langi e kau mai I le lalo lang nga o ia e ka kaunga ku fa fi nga mo tatou tango fie sula ma tatou a leanga I lona lo fangolo na mata ngo fie ia
Afe sa fa malo I feo yo le tala le lei talo fai tai ma fa ulungo e kare sie fie tono Samoa fa ulungo le fakasa ya ma fai fe au mo le fakasa fa ulungo le metotisi ma fai fe au uma ma le fai nga wenga le metotisi mo tu fa le tua fa ulungo ka toliko mai lava le aki e kopo ya a fa fia nga uma fionga I patere tama I sa monike mo auto uma fa talo fasiata faululungo le kalesia iskariso la paia sa nga dai ia mai pesenga ia po fefo ia area te tele ia mau tofu I fa ngai e bikopo ma taulanginga o missionale patalo fatu afiane I mai lotu o ta o lotu faolina Pentecostal churches ia fa talo fa I kalesia fia VOC worship center Assemblies of God sia ai la war fiso la war tolo avia na upu foi le kalesia taulangi le fa oltanga e tato wa fea tu e kalesia sofitu tu tasi le misiona o le lava le e kalesia sofitu so sto inga sofitu fa malo atu mai lava yo tu tai ia se ia o le tafa pale mali o lasi ia o fa ta lo fai au na tofi ia mai tu tonu o tō kalesia teitasi teitai matanga ruenga male whalanginga whapena tatu atu e kalesia Nasareta ia mai lava le whaao se io lau whainga ruenga le tua tatu atu le mole mau Iova ia whaata lofa I whaurulunga le mole mau Iova ia pese fuyo whaife au ma missionale ma ila to uma whaata lofa atu pahai whaata lofa atu ma ofolo fatu o aise kalesia eu quero que ponga e te obisi te au nisi e kalesia ya alfa malo le na ma fa tu lima asiata po te tonu o Samoa po te tonu o New Zealand po so se tafa il kelope malo atu asiata le vanga o le afiafi ya mai lingi yaso nga yese be le na fa ele tu mo oi e yese be mana ya da tu pure de yaso io e se be mana ia na tupu ia pere se be aua e te wha noa be a whai e fōringa mai wale tali mai se mea lo e manao ia mana tua mai fō ta sile a vahenga ta uore ta talo le tua ta talo le na o e Yesu yo na so fisilia uyo nga so a e mai e o me matul ta ta a o lo Yesu nga so mai lo matou ta mai o le lan ia pa ia lo swafa ia o mai lo malo ia faia lo finangalo I le langi e peo na faia le langi ia faia lo finangalo I le lalo langi e peo na faia I le langi longo winga o le kele o mea kakau kako faia ma le fa malosi la mtanga o pukula o mea te tau ona tatou faia o le ngalo ia ti tatou o mea ia e kakau o ngawhai I le whinga ngalo o Yesu po le akua I le langi. O mea whinga kakau ngawhai mo kako le lalo langi vai. Ia whaia lo whina ngalo I le lalo langi. E pei o nga e whaia I le langi. A whaila e kau le kari mai mea ia ke mga oe. Ai rongongi mea ngā ngai mga o Yesu. Ai rongongi mea ngā ngai ngawhai I le langi. E si kai mea kau ngalo ia o e maulu toi ngā mea na ai whai lava lo whinga ngalo so mai whai lo whinga ngalo e kuuronga loko pe whai roka loko e kuuronga whinga ngalo ai ele te mi ai tato pe ala utana no whatu lea sora nafi o vava ai e tunga fu I le mea o tūra I mai o whai o le aruatu o wha o loa taua nisi mwha pia mai I le kupea sa whaka leo ke whako wha te te inga o fai ma vaenga ua le mau nofo I wapi wa kau se ngia ai le ongo sai ma le whaatua tuwanga o sa fata o lea o umanga fola lako se furu milionga aole mea kupu e akangia mai ua le fia manga o nisi o sa whaka e ui le process I le whai kukoa upua lea whaka ua langa o lea o te whai atu tasi lea faa le tonu o le nita tau mawhai ma olo o kau mawhai e kikinga ra kai miringi. O le ui I le process, o le faa ui o mea I le awara sao.
Lenga o le soifuanga ma leo langa o kaka Samoa. Ko ke sila fia. Kau ke manga nga o e fai ngei folo ngei happen lo ngei. Kusa kau ke manga nga o nga ka ua ngei milio ngea lo ngei. Kau ke manga nga o nga folo kua ngei kala lo kaya. Ai a tau sila ya tunu o papalangi. E malama le lei papalangi. Ile upulea. E le I fausia Roma I se aso se kasi. A koe kuulo loko ma fai ia pe fai ngofie. Go through the process. A yesi si vaenga o ki fia ki fa mafai I kai mi orka ko purkalame. Sa moa le atunu pele. Ia kako kau mafai ia ui ia le awara sao I mea. Kako ui awara sao. Yes, e au mai loa ma faa ma oki mai ni se lengi mangi fufuanga fa penge. A ia aua lava ne ia veesea ia tato. E iai le awala sao e faa ngā solo ai mea. Pengala nā le tati tau fai atua. Pe fo le mele le faa maru si tuana mtanga le tato pukala me la tau ia. Ka kou ia ngā le pāo solo. Pe o kala e fai kirikiki ia awa le pā mauso. O whaaro longo I le whaatalitala noa ngā le whiunga I atu I ama sunga le a tau sa vea. Le sa toi fisiri ngia wo mana tu mana ia lea. Whaalolong ia le whaatalitala noa ngā le a le sunga I le a tau ama to telefo inisio. Tato, e whoka ika ia. A ta vai atu noa waka satisfy le le whainga le whaatalitala noa ngā le siu soa whaasana lau ma se tasi. Ia, ki roa kako hanu wai kako ure ngā. Ai lo be foi lele va fa ngome ele ya me ai kasi de la kaku ai no wo fa no longo tu man nei yo le fa mani no ngai le fionga tamal fa le por suito va al fatto tu le tu sa mo tasi sunga tu ya bye man nei yo la na papa ngol va ngale ngama fua o nga kaule kari ko ma fai kala ka nga kaulonga ona o le isi tu lea ma upu tau whaaleanga me talafu o se kupi. Wa ai ele whai ngā mālo o whao ngā ia lako ka lolo me o mwhapena. Ai sa iei fo ila marekala I ngā resi sui le kau vangi ia sa whaka. O langa fo ila lea kala I ngā sahari fo ia kala. Sahari fo I kala. E pepelo, e le karingu, e le karingu, e pepelo. Vai. O le whainga tātele. E whainga kā ia o ngā e muri kai, ma e la ua se pepelo o sesi. O ngā o lo whaalongo fo I le kala lesi ua whai mai e pepelo. Se whakura o whakaika inga le ngai kasi lea vae ngai ka kau o ngā ngofo mangingo e kako le tupu i le leanga o mea. A launge ia la auli o ye e tuila e pātu lou le pepelo la auli. A whaio o e le ke ngofo e ke lei pepe loa o e la audi. But somehow e ke le support le fast. E le kau make o le a ola I lo loko e pepe lo la audi. Ma foi sea. Ongo foi o le mea le ke lango inga o le ke o le ke lango inga karakanga le la ua le pepe lo le skanaka. A o le fesili whare ma fofa. O sa o le ngā whai unga o e whaia. O le mea kongua ngā ina o sau noa pai le mata upule le sui kau vare la ke kawa mo e le whaia langa whaasa le sa whaia langa whaasa launga le e pepero mea ia ma pepero. Surely, e le I pepero e la auri le siko inga sia posi poai. E le hai ma se mea nga se ia I la auri le ula lea. Ae onga e whaakanga ka mo e ke le lope I tapipipe por le mea fo e tuto tasi. Iyo e. Ae onga o longa le iyo e inga ma le ora le fia lava ia e le o ka ele o langolango le whainga malo. Le o ngongo foi fua ma la lau ia mea toti sira fia. O le efeki le o mea i whai ngai e le HRPP. Le whai e kokoru le o li mongi kui le epam fukoi. O le efeki i o mea ia. Le ala le nā lea lai o na tau le mau ma nau watu tātou por kalambe le nei. Ia tātou whaasao sao ina vaenga ia. Lea nga e are ko akoru lea. Wale o ko yeise lu manga I whaaporo kiki o ko akoru lea. I am telling you the truth. The next election,
There is no more tomorrow for Tula Epa. He's too old. I am pretty sure. O longa paya inga whai ungai. O li mongi le ala i le pule e le koe songi se koe foi mai. Ua mala malama ia i foi anoa maala dou ia i le kuluku o fonkoe markau wha sele whai nei. O le ala le winga o lau whamatalanga. Tā lofai nei tangata le muri muri tā waso ma muri muri pongsa. O le afeki lea leo ke kau whai a kua rebelea. Whaakali oi. Se i kuruku o e la audi. Kulo wala fionga le pāremia. Whaakali oi low jet. I low chance ma low turn. Se i kuruku o e muri pola angalosa. Se i kuruku o e le fast. Se i kuruku o e koe rupe po o e lavara mingiska. Whaakali la ia. Onga e whako a earn le o le meanga o lukango e lau. Le kuruku. E ese mai, i mea ia o tātou mātila tila le vaai, uma paia i ngai fia i le whaia. Manga kua ese kuruku, ese pepero. Ia. A whai kau ke whaia ku ngei. O ke laua le kuruku o kuila epa mar pepero. A o laua. I have my reasons. Afai ko lang I need to justify la upulo fa vai ke sini la mea lenga e ngabe pero ko la pa ya yes oka e se ango ai o le mea o le fausa o le pepelo ale o le mayaka ko ko inga ta vai langa aka e aka no fa pea la o ilo ko inga o papa mayanga pesto i fa ko si ko ke fia manga se pepero se kasi. Ala ka pepero le kau ke se solo ai le o makua se solo ai ka ko se furu pase. Ai nga mangingo le langa fa mangingo nga. A maua ma atoa ta maita i po tina e to lima. E le mo o mia le activating mai. E ma fai langa o la word pepero. Yes, I can. That's a straight lie. Yes. E ma fai. Ala nga sanga mangingo langa sa wanga. Whakalangoa whaafia koe whesiri se furu pasei wha mai. A toa le lima tamaitai e to tonu po le alava le numero a toa le lima e le mo mia fua se ongo se fiku se var. Se i vanga nga e vakuanga e le a kua kamaikai e aruanu a yala e se i mau kamaikai. Ale no wale vanga a kua kamaikai pa inga ai koe mga awai kau o mai kongres ka mai kai mares ka mai ka. E vai ve fa koe langa aka ranga ke iloa le kuruku. Ake malama. Lua. Aka i mua i le musu o ia na nofo ave ese le whaalanginga o le ao ma malu o le malo. O leo ke alaku me ka o kuruku. It's a fact. O leo ka ki whasua. It's a fact. Bero ki whakoe. O ia na matua manino lona le to e manao. E whaalangi le tofinga o le ao mamalu, o le ao le malo, o se ao mamalu. E le manga ofo e koe whaise upo se masiofo. Yes. E confirm le lei e rafionga ya anga fili la upule. Nga matala noa i ma anga fili. I le teimi tonu wale o pale me le fast. I le whainga malanga au pale mi rafionga sa whapito. Sa malanga mai anga fili ma le ao le malo le fionga ya tui maleri whanu. Sa ila le dina na whaita i le city. Lai mara malama le lau tala le sa mato whilo iai. Na e fwe male atau sa vea. Sa wala au lia i fono fautua i teimi le na. Fono fautua o te fono ai ia. To whilau te na mato gole. Na e mori mau uma i lau tala le. Na uma na whai mato whalanginga lea o lea o mamalu le pōlea. Ai masa vali me male fionga ma anga fili masa vali me hallway no mato fa ma vai ai fa taro fa me anga fili ke o me seta ia na o se toi fa manatua wale o toi yai o pule anga fai mai wale o toi yai i le tula fono po le fa vai po le mere ga sui kule e le o toi yai se upu ao ma malu le malo lang ayo lai fa fonga anga fili le ma ko fa la ninga ko kongu le tina le le ai ma se si o ko ka ua se nga se ao se puloa la wa mako ave o toi fa fo ia ma to wil fa nginga sa ka nga mala wo fionga ma siofu le ala e fio mai anga fili o uma le dina ai sa lo polo tau au mata no me fo mai yeah just to let you guys know le anga o la wa
la ua faa le tū la fonoina e o i kaulanginga le malo e ave iei wa nga o lau fionga i le ao le malo ma lo farkua ai ko ki ro ko me mali po maka ku le sia nga fa karangon ai ko se lesa mo mai nga fidi o me nga de ese ku lepa ele ko manga o fa alangi fua your highness or your majesty po nga me uma pe ka ko fa parangi pole o te manao e o fo le fionga i kalo fa si masi ofo le nga o fa alangi se masi ofo mo al farku ai le mama o ne ya tu apo se me o te usanga ele ne teni le ne ele na fa tal no nga le fa malang kamar sia po sia po a fo di ngora nga me nga fa ai fai mai e foi langa ai fai mai ole to finga le au malu le malo le se to finga e ko ke ro ko samo e sa or fa finge ko e lau na o lota hata wa ka o finge aka mai na o lota hata i me ale ni mai langa e manga sa fa yanga ko ku ma pe na ro aka fa pe ko ngor par me le wo utango e fa matalatu le anga o le la tato wo i meia na o to pisai nei sunga la au le male toa le anga o meia le anga o mai e wari ia lau mai fa mai o fea forfolanga ka lu mai o fea forfolanga na fai